Yima amiliya. Naawuni bi mɔŋ ti o ti ti pam amaa bia bi zani. Ka n zaŋ n nuu taɣi taba o nuhi zuɣusaa n-fali ti Naawuni. N nya ni dɔɣa n-dɔɣi ti paɣ paɣa zuɣu. Ka Naawuni maa ka o deegi n daadua ka deegi n suhigu. Keenim ŋuna binshɛɣu bi nyɛ wula. To m paɣiya yi ŋmaligi n bi ŋmaligi zaa m mali nyaaŋa. Di mi tuya ka n zaŋ a mali tuzo paɣa maa n laɣim ya ʒili n tɔɣisi ya ka yi gbubi taba ka bi yi tab nyaaŋa. Zo kuli miriya di ka chaɣ so ti kpe sunsuuni o woligiya. Naan ku saɣim ba. Di zuɣu ni bɔri ni yi be shɛm beni lala. Dunia yɛla ŋmanila kpaŋgbaya tabi ni to a bi baŋ gbaai ni dagu niŋ a nuu ni. To di zuɣu chɛliya ka yi saawara ni yi suhu ka di nyɛ zaɣ yini. Yi ni niŋ yɛlli ka yi laɣim naŋgban yini n-niŋ li. N ni bɔri shɛm m-bala ka n yɛn ni n yɛli ya, dama ni ʒiya ŋɔ yɛlimaŋli buɣa yi kul moora ni n tɔhigu mi. M bi mi zuŋɔ bee biɛɣuni n ku tooi baŋ. M ba na n-yu pam. Shee a nya ti zaa bihi. Naawuni yi kɔni. To Naawuni ŋun su yɛlli kam insha Allah. Naawuni ni bɔri shɛli dini n-niŋda ka ninsal ŋun ni bɔri shɛli. Di zuɣu Naawuni yɛli ni n nyami n yaansi ni nya. Naawuni mi bi yɛli n ku tooi nya. M ba naan chaɣ a nya. Naan deei suhu. Ti wum a yɛtɔɣili maa zaa. Di ku dihi a vi, ti nyɛla ban yɛn deei li tum tuma. Din dahin shɛli mi n-kani ka ti yɛn yi tab nyaansi. Ti bi mi a ni nya binshɛɣu ka boli ti na ti saɣisiri ti maa. Ni ninkurigu yi ʒini ka nya shɛli, bia wara ŋun dum ti a, di pala wuni n-nyɛ li. Achiika, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Kpamli fa saraka a mi zaŋ ti ti maa, di zuɣu ti deei ya, ti ni zaŋ li tum tuma. Ŋun bi puhiya ka paɣi. Paɣiya pam, paɣiya pam. Bi paɣiya. Bɛ ka yɛlimi ba ti ti laɣiri. Yi ku ʒiya laɣiri yɛltɔɣa ŋɔ. O daa yɛn ni o bɔrila dee laɣifu ni o piligi daa dibu ka daa yɛn ma ni n kpaŋ n maŋ ka n nya shɛli ti o. Maya tɔ di dii kani amaa ni n yɛli m ba m ba yi ku nya shɛli nti ka n gba lee bo m-pahi amaa anfaani maa ka ti bɔra. Anfaani maa ka ti bɔra. Hali taɣifa ka a yi ku nya n-zaŋ ti ka n gba lee bo m-pahi ka ti zaŋ ti o ka o piligi daa maa dibu. Asa akula mɔɣu mɔɣu yaa je dibula n paɣa eh a nyu koko a nyu koko bia ŋɔ ni a gbalisi ku yɛltɔɣa eh nasara nasara. Nasara, nasara. Salam. N yi boli dini aya n yi woli tɔbu ka kana to gbaai deei bia ŋɔ ka n deei n vaai mana ŋɔ ka chaŋ tooi kom maa ka a naan yi yaa. A ni yuli maa bi yoli nyina. Ma ŋɔ din ka bia yoligu ni tɔha. Yaa deei o ka n vaai mana ŋɔ ka gbaai guui chaŋ waana nti tooi kom maa. Di zaŋ o chaŋ boori maa ni. N ni zaŋ o chaŋ boori ka lahi yɛn gbubi o n-ʒi kpe ŋɔ bee wula yɛltɔɣa m-bala? Ka a ku tooi gbubi o mi ʒiya? A naan yi kana shɛm maa. Ai man chaŋ mini o chani. lala, ʒini ma ni a ku ʒini, a ka ku nyaɣi ma lala wula? To a gba ku ʒini ma, ʒini ma, a gba ʒini ma, ʒini ma, ʒini ma, chama. Ka di bɛ maa ŋɔ ka a gba lahi zaŋ a yɛla bahi. Wula ka n ku ti Wula ka a bɔri ni? Ka a kpuɣi kpabi ma doo gba kpabiri bia a ni niŋ ma ʒili ŋɔ ka lahi ʒiya mani m-mali puli wɛlisira mani m-mali bia wɛlisira wula? Wula? Bia m-pɔri ŋɔ ka a nini ku bahi o zuɣu la wula? Oo, o pɔrimi, o pɔrimi ka a mini o pɔrimi ka chɛ a ni niŋdi ŋɔ pahi m-pari o zuɣu eh? A mini o pɔrimi ka chɛ a ni niŋdi puu pari o zuɣu. A puli ŋɔ niŋ ŋɔ ŋuna man nyini n-tahi li. Wula mani n-tahi li? Ka nyini n-kpɛri li. O mani n-kpɛri na ka nyini boondi ma. To Naawuni shee ma ni alaafee. A lan nyɛ ma duu, nyini labi ma kɔha. Abba, o ŋuna n ku diɛmdi, n ku diɛm a. N diɛmdi ŋuni? N diɛmdi ŋuni? Zaŋ suɣili. A gba kpuɣim o ti chɛ ma. Zaŋ suɣili yaa. Eh? Abba n diɛm a ma yaa. So ŋɔ chɛ ma. Eh? Abba lam biɛla ka n nya. Chɛ ma, di na bi mahi mahi. O chɛ ka lɔɣu na bɔri ni laa maa. Cha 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 n buɣili puli maa biɛla. Chɛli ma ni, chɛli ma ni, so ŋɔ chɛ ma. Abba yaa. Yi piɛli na? Naa. Oh. Eh, yaa di a doli saha boli kpalala n-tima. Oh, kpalala o. Eh, doli saha boli. To. Naa ka buli maa di bɔra buli na tima kan bee. Oh, to, bɛ bi boli To, wa chaŋ chaŋ ti boli ba ka. To. Yɛli n ku su buli maa. To. Gafara. Gafara. Eh, weba. Na n ba ni zaŋ ŋɔ ti ta. Oh, oi, mbo, mbo. Kai! Zaŋ tiba. Gulma. A bari nyaŋ ŋɔ. A bari. A bari. M ba ni daa kani, o daa kabimi na nti sɔɣi ka bɛ zaŋ li bɛ zaŋ nam maa zaŋ ti ma maa, di nabiɛri ka bɛ bi nabi ma. Di nabiɛri. To a ni nya zuŋɔ dabisili ŋɔ, yi ku lan kpi. Mia ku lan be ya. Chɛl o, di kar o yaɣ o, di niŋ lala, a dindandi tuma din be shɛli ni miri ka a labisi li ti o. Gbibi suɣilo ka di ti gab, karimi ka a dindani be ka yi kari tab ka woligu gbaara. Chɛl o ka o beni. Ka o yuuna ka a yuun o, ka yi ti nya tabahigu. ni nyɛ shɛli. Yiɣisima! Yom! Ninsal tali tuma m-bala. O suhi a li ka ti yuuni di bahigu. Di tooi bala. Sabulu. Ni ti zuɣu suŋ. Wai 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 wai. Na. Na. Oi. Ni doobo. Eh doobo. Oi. Zuɣu suŋ ti tali. Oi ti nyɛ landlord. Ti nyɛ landlord. Eh, Abrofo. Yeah. Yɛlimaŋli yɛltɔɣa shɛli n ku beni suuni ka n yi ku bɔri n bɔhi a li bee n yɛl a li ka di n tamdi li. N tiɛha ma ni ku yiɣisi na, a mini a tuzo paɣa maa ni be biɛhi shɛli ni maa, yi ni yu tab ti pahi shɛm ŋɔ, man na ʒi n-yɛli m biɛhigu puuni ka n yɛn yɛra, ya yi ku gbubi la ni bɛ Naawuni sɔŋ ya, domi yi ni be shɛm maa n-daa chɛ ka n suhu yu ka n daa bɔhi a tuzo paɣa maa. Oi, Saawuli, a yɛli yɛlli. Di niŋ ma nyaɣisim pam. A yɛtɔɣa ŋɔ maa chɛmi ka n teegi m ba yɛla. Maa mi ti niriba ayi maa ko n-nyɛ ti. Ti ba maa mi daa bi chɛ ti m-bahi. Kpamli fasara kam o daa mali li tiri ti. Wumsibu kam o wumsi ti. Biɛhigu kam ti nyɛya. And ka o daa yɛli ni a nya dunia, a yi bɔri ni a wum dunia nyaɣisim shee yurilim. Lala n-nyɛ li. Ka a niŋ ku mira ka n tuzo paɣa maa nti yi o nyaaŋa din dahin shɛli. Ni ku yuri o shɛm maa, n yum n tuzo paɣa maa lala. So dini n-chaɣ a mini n tuzo paɣa maa n-nyaɣisi shɛm maa. Ka chɛ yi ni yuri tab shɛm maa, wai, di mali nyaɣisim pam. Oi Saabulu, a nya ti ni yu shɛm maa, ti ni yu tab shɛm maa, ka su kɔbili ni m ba. Ti ba maa, Naawuni chɛ ka di nyɛla o vuhiya. Ami. Din ŋɔ ti kpɛm ka ti deei. Ka ti nya ŋahinga o. Ka chɛ ti nya zuɣusuŋ. Ka ti kpe ka n lihi o nini polo. Bɔrɔbɔro kuli ŋɔni wuntaŋ zuɣusaa eh Bɔrɔbɔro kuli ŋɔni n wunta saha. A mini a ma n-kana bee a ma yɛla ka a ti tooi kom? A ko n-kana kuli ŋɔni n wunta saha wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ. A piri o bee a ma? A ma dɔɣiri o? Ka a ʒili ba? Garibu maa? Zoma yin dai zaŋ bahi zaŋ bahi. Chema an bi sili bahi ni shima gaɣali ŋɔ. Zaŋ bahi. Zaŋ bahi ka n waha. To ma to zoma zoma. Kamna kamna. Kamna. Garma. Kamna. O bɛ bua garima n bua ka biɛni chim aba n da pali ka n zaŋ na n chɛnila puuni ka dolisi ni n ti tooi kom ka o kuni o ko bɛ kuliga maa ni ka ni mi yiŋa kuliga ŋɔ yɛltɔɣa ni bɛ bɛ shɛli wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ to din di bi yɛli ni taali amaa lihimi o ni lahi zaŋ binshɛɣu kana ni o ti tooi kom o mini ni waɣa bi saɣimi o ni tooi ʒili ka amaŋmaŋ mi kuliga ŋɔ ni mali nyɛbisi shɛm To ma ni yɛn zaŋ shɛli ti a, Naawuni zuɣu a chɛ bia ŋɔ jɛli a paɣa maa, yiŋnim ni pahi suɣa. Naawuni a nya n kuli yɛli yɛtɔɣa shɛŋa di gba mali nambɔɣu. A ni nya o ma maa, o yi ku shimi ka n yi naai ka o gbaai bia maa n-tim. A ni ku shɛli o ni chaŋ ŋɔ maa, Naawuni zuɣu m bi mi di yɛla. Tom daa ni pa nyɛ ŋun faagi o ti ma, ma ko ŋɔ naan di o. Ka kom ŋɔ di a maŋmaŋ mi nyɛbisi ni be kom ŋɔ ni biɛri shɛli. Nagumsi, m paɣiya pam, gama. Amaa man ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a, Naawuni zuɣu a bi zaŋ a haŋkali niŋ bia maa ni, ka chɛ o jɛli a paɣa. Ni kana ka o kani maa, di zabi ma pam. Di nyɛla a yɛl o mi ka o bi wumda, Naawuni zuɣu n naan yɛl o ka o wum. Naawuni zuɣu ka n yɛr a maa. Amaa lihimi a zuɣu ni viɛnyɛla. M paɣiya pam, gama, ma Naawuni paɣaba ka ti mali shɛm eh zom naa shi shɛli ʒili shɛli tooi chɛni tooi kom ŋɔ ʒili ŋɔ maa bia ŋɔ ni tooi ʒili o Naawuni to bala Naawuni zabiri zuɣu. Nasara. Ka daa ŋmana maa gari o mi, a ni paɣiri ka o kuhiri maa, a ʒini a kpubu ka paɣira, eh? Ka n ti yɛn kpɛna ka o pun damdi, a ni nya a ni ʒiya ŋɔ nyini saha shɛli kam n yɛra, a gumda, n yɛn pɔhim maa ka n yɛri maa, n bɔri a mi, dahin shɛli zuɣu ka n yɛri a maa, Naawuni deemila a suhigu, Naawuni deemila a suhigu. Ti yoli ka a yɛn niŋ maa, ka bia kuhira ka puŋ o sa yinim ka nyin nyu koko maa ka chɛ, ka nyin nyu koko maa, eh? O noli ni guriya ka sɔɣila kabigi maa, ka nyini ka n va ŋmana maa zali ka puŋ o paɣimli ka a ʒiya diɛmdi ka n ti kpɛrina ka a guura ti n deei n gbaya ka di yi malila eh, m ma naan deei suhu. Naa ku deemila a suhu ka a suhu muɣi o bee ka bini. A shiri tali maa ka a daŋ ka a nya. Ka chaŋ ti tooi kom na. kandi shɛli ŋɔ maa, Dagbaŋkpamba n-yɛli ni baɣa yuli ka yɛm, o maandi mali yɛm. N tuzo paɣa maa yi nyaŋ a mi, o ku tooi nyaŋ ma. Wula ka nir yɛn dɔɣi bia n-lan mal o nahinda? Sɔhim ma n so kpɛri ni yi puɣibu, ka so n-so nya n-yɛli ma. N so nyɛ o ni bibigi bia maa dundɔŋ ŋɔ ni m-bura. N suhu ni so biibiibiibii hal ti yaɣi, ka n zaɣisi kpɛbu na, ka ŋmaligi labi. Domin yi so kpɛna, binshɛɣu din so yɛn niŋ dundɔŋ ŋɔ ni maa, di so naan ku viɛla. Wula ka nyin doo yɛn ʒiya yili yi dana, ka a paɣa yɛn nyaŋ a? Ɛɛn Saabulu, di zuɣu ni kana kandi shɛli ŋɔ maa, n kanami ni n ti yɛl a, lala bini maa yi maan niŋ. Ya lala bini maa di yi maan niŋ, mani ŋɔ nyin yi ni deei li, man pala ŋun yɛn deei li. Ya man pala ŋun yɛn deei li. Ni mali yɛtɔɣ shɛli tiri a m-bala. Ɛ Abrafu! Abrafu! Abrafu labina! Oi Abrafu! Kɔi! M be saabulu, ka a mi ŋuli yɛra. Ka so! Ka so! Ka so ka a tahira? A ni bɔhiri ma ni m mini ŋuli bala maa tuma ni. Wula m mini so n-zabi? A tuma ni. A nya ya ŋɔ nima bɛ ni gbubi yɛtɔɣ shɛŋa maa, yɛlimaŋli shee n-nyɛ li. Ya ŋɔ zaa gbubila yɛtɔɣa ni so nya nya. Ni so nya nya ŋuni? Mani? Di nyɛla sotali ŋɔ ŋɔ a nyin chɛ a suhu doya. N yɛli yɛli ni so nya nya ma, nyin chɛ ka a suhu doya. Ah, to ma yi nya so ya a tiligim maa. N nya so nya so ni tooi lahi mɔŋ ya yiŋ ŋɔ. Bɛ ni kuli tahi shɛli ti ma maa, to bɛ dini m-bala, n gba deeya. Sotali ŋɔ din maa suhi. A pun chaŋ ni a fɔŋ maa ni? M bi chaŋ. M gbihimi ka n wum tahigu maa ka yi yina ka a ti kuli nyɛla a biɛla. Kɔi! Yawa a na yɛra sana yɛn kamina ni ti chaŋ ti chani maa yawa maa zuŋɔ n suhu biya pam a bi lahi kpɛna ka n ku baɣa yi shɛm a paɣaba maa di gbaami la dabiɛm n suhu biya pam ku tooi chaŋ chandi maa m mini m biɛli yɛltɔɣa ku lahi biɛli Yaɣa mali ʒim. M biɛli n ku kpɛna zaawuni ŋmanli ŋɔ nti yɛli m yidana ni n nahindila nasara. Ka n yi nahindi nasara di nyaya. Ni ŋun daa kpɛrimi na yili ŋɔ ka nya ni buri nasara ka ŋun kɔŋ paabu na. Ka bia yi tum gala bɛ bi buri o mi. N ni daa buri bia maa ŋun yi daa paai ma na. Din daa yɛn niŋ maa di daa naan bi viɛla. Ka ŋun zaŋdi suhuyiɣisili kuli ka kana ti zaŋ yɛri n yidan zuɣu. Ka n ku do duu ka niŋ ka m bi wum la, ka o yɛli ni a ka yi, ka n yina ti bɔhi yili ŋɔ lana, ka o yɛli ma ni ka shɛli. O gba ni kpɛri shɛli ka ni ka o yira. Ka yi ku nahindi nasara din nyaaya, n chimdi nasara ŋubira di nyaaya. A nyaya, a biɛli maa. A biɛli maa, hmm, a nya a yi niŋ o shɛm, ka o daa zimsim. Napaɣa, a mi ni n ku tooi zaŋ m biɛli niŋ zimsim ni. Ka yi, a ni ku be shɛm m-bala, ka di mini o nahindi a ŋɔ maa fa. O niŋdi ma o bi nahindi ma, o ku tooi nahim ma. O niŋdi mi o ku tooi naai mi. Amaa di zaa ni nyɛ yɛlli na ʒini beni ka ka tariga. Di zaa ni nyɛ dooshee. Di zaa ni nyɛ dooshee. Di zuɣu lala chandi maa ti ni kuli ni shɛli labi n yiŋa. Naawuni be sumi ka ti sa labi mali shili n-chaŋ ka che zuŋɔ ŋuna n kpara chihiya pam ku tooi chaŋ. To, di pa taali. Sena. Oh, oh, ala dɔn. Eh, ka wula mo. Eh, alaafee ka n kpɛna. N wumla yɛltɔɣa shɛm. Yɛlimaŋ ka lala yɛltɔɣa maa ka di muɣisi ma pam. Ka n di bɔri ni n bɔhi a. To, n yɛrila aburufu. N zali. A biɛli. Sambani ni n gbubili ni a mini a biɛli zabbu. Ni hali ka a tooi nya yiko n zaŋ a nuu tiri o. N yɛl o a suyubu ni nyɛ a ni bɔri shɛli. Ka m bo ni m baŋsi a zuɣu, i biɛhigu suŋ maa zuɣu ka n daa nya ka bo a ŋɔ. Oo, ka zuŋɔ dabisili ŋɔ ka a yɛn piri deei bini ŋɔ zuɣu ni a yɛl a biɛla a ni bɔri shɛli, a mi ni ŋun yɛn kpɛm ka ŋun nyɛ kpɛma. Ka wula ka zuŋɔ ka a yɛr o so ni o bɔri binshɛɣu? Di zuɣu a yi ni yɛr a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, Naawuni zuɣu nyini ni bi chani timsa ni a niŋ a duu a yi duu ŋɔ ni, a ni kahi nɛma yi duu ŋɔ ni zuŋɔ dabisili ŋɔ. Ka ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa ka yɛlimaŋli n-nyɛ li. A nyɛ ma bihi ŋɔ. Dagbaŋ kpamdiya ni daŋ kpanjɔɣu ni zino bi piligiri li. Bɛ ni yɛli a maa ya ka a be. M ma bihili ŋuna a yɛn kpɛri ma bihili sunsuuni a baŋ li mi kpɛri a baŋ kpɛri a ti ni di vi ka ka ma mini m biɛli bi zani. Dali maa ka n daa chaŋ yiŋa ka naŋgbankpeeni bihi ŋɔ kuli lu m mini o sunsuuni. Amaa suhula n-za chaŋ hali asibaasi ŋɔ yaha. N ni ku kɔɣi koko maa ni n di bi yaa yɛn kanna n diri sani kaman di ni chaŋ kaman mini o ti deei n lan lan niŋ taba kaman maligu puuni. A nya di ŋmanila vi ka a di yɛn di maa. Mini m biɛli ŋɔ ni tooi zabi. Ka chɛ Naan ku saɣi. di ni shee nyɛ yɛlimaŋli zuŋɔ dabisi maa naan kahi nima na Naan ku saɣi. Di ni ka ti bɔhi ka di M biɛli pa ŋɔ yaa m biɛli ŋɔ na m ba mini m ma m-bala. A ni yɛn ni yi bi zabi o maa, di dee ni n yaa yim boori maa ni ka labina. Bɔ? Ka bɔ a yɛn di wuntaŋ maa? Ai. Man di yɛn tam a dua maa. Eh, n ni bɔri na bi chaŋ li. N toma kawana, kawana bɛ ni daa fiɛbi shɛli Ka a tooi dee n dee n zaŋ pahi. N to. To. A mali buɣim ka doonda. A mali buɣim ka doonda. Kaɣala ka n ti nya ka nyɛ ma ŋɔ la. Yaɣa doli kpɛna. N ku kpɛm na n-zali. Ti man chaɣi n nya lala. M-bɛli n kuli ŋmahi nasara niŋ chuɣu ni n-zaŋ o tam buɣim ni n-ʒiya ŋubira m-bɛli ka a nya din ka a yɛn niŋ di puuni. Ka n wuhiri nasara biɛhigu ka a kana ti yɛli n yidana ni n nahindila bia maa. M-bɛli ka zaŋ ma gili ya ŋɔ zaaha ka ya ŋɔ nim booni ma Sonya m-booni ma hallilana. Sana. M-bɛli n-wumda. Kamani n yɛli li. Ya ŋɔ zaa n-gbubi li. Dagbaŋ kpamba yɛliya ni damdi bi ŋmani nyabu. A ni kpe ma na kpɛri shɛli maa, n nya a kpɛbu na. M mi ku kpɛmi na m-beli. Ya n-nya a kpɛbu na. To di ni wuhi ni so n-yɛn nya a. Diri ka a bini di alizam shɛli bee a ni wum yɛtɔɣa shɛli maa, a dihili mi tamli ni so n-yɛn nya ma. Ya a ni kpe ma na kpɛri shɛli maa, n nya a kpɛbu na. N nya a kpɛbu na sana. Ka so tali maa bala. N zali ni mali yɛltɔɣa shɛli n-zaŋ ti a kpalim kpa a ni nya mina ni diri fiila shɛli ŋɔ, man mina fiila tarigi maa. N-ti a nya a ni nyuri ko shɛli ŋɔ, a kom kpalim kpa a ka a nyura. Fiila waɣa diri A nya a ni vuhiri vuhiri shɛli ŋɔ, a vuhiri kpalim kpa a ka a vuhiri. Sana fiila waɣa diri maa. A nya a ni lihiri ma lihiri shɛli ŋɔ, a lihibu kpalim kpa a ka a lihiri. Ya fiila waɣa diri ma maa. Eh, sana. Sana, ya fiila waɣa diri ma maa. Fiila maa m bi baŋ di gbunni. Lɛ yaa n baŋ di shɛli. Yaa fiila maa m bi baŋ di gbunni. Yaa n baŋ di gbunni. Waɣiri luya ziŋgi mam. Di yuya ka lan ŋma kɔba. Shee zuŋɔ a'a. Dawula. Din pa ŋɔ m-bɔŋɔ n yi yiɣi m ma polo ni ka n chaŋ ti be nimaani ka wum dunia nyaɣisim din mi n-nyɛ maa m-bɔŋɔ n nini baligi ŋɔ hali ŋɔ ka tooi mali halli pam. Nasara. Wula ka a yɛri maa? Eh? Wula ka a yɛri maa? N ka n bɔhiri maa? Eh? Wula ka a yɛli maa? Yɛli ka n wum. A ka noli? A bia ka noli ŋmɛ n vɔɣa n nyina. Yɛli ka n wum. Wula ka a yɛri maa? Nyini ka nyin ka yaa yɛli n ka n wum. Nasara Oo nyini yiɣisi zani yiɣisima Somna kuli maa n ʒiya shɛm Naa n wuhi ma a ma ka a chaŋ ti n wum ma nyaɣisim Ka a ma ni wumsira maa halli ka n niŋda ni wumsira maa halli ka n niŋda Chama chaŋ kpe chama Mina n bala nyini A nya n be hali shɛli maa yɛma a ni zuɣu a yi zuɣu A baŋ ni doo n-nya a baŋ ni doo n-nya ka a yuli booni Baako Saabulu Naanzu nyin zaŋ dɔɣi maa n-fiɛbi ma. Nyin zaŋ dɔɣi maa n-fiɛbi ma. A ku baŋ ni doo n-nya Naawuni zuɣu ka a dabilim sa a tooni nyin ŋmɛm. A niŋla saha ka bia maa bi lan kura. N na ŋmɛ n-ti a daŋ ka a baŋ. A ku niŋla saha ka bia maa bi lan kura. Darima. Ka daa dii di pa wunda bili ŋɔ zuɣu. Daadam bia kam ka chɛ dunia lahinli. N dɔɣi bia na ŋmaligi ŋub o a ba dunianima. A ba, a ba, hmm, ka yi ŋub o, ka wahala shɛli ni diri ŋɔ, n naan diri li. N naan diri li. Di pa taali. N sanyoo m-bɔŋɔ, n Duuma li Naawuni be a sani. N ka a barika ni ku m bi nyɛla ŋun sɔŋdi ba. Koligu kurum nyɛla fitila ti ma. Bɛ nimdi zaa Duuma, a yi ku ma. N kpibu so dunia biɛhigu. Duuma li Naawuni deei bɛ nyɛvili ka n vuhi. Ka wula ka a ʒiya kuhira? N naba ayi m-bala maa, a ni kuli kana a yi kuhirila ŋ-ŋɔ maa. Wula binshɛɣu m-muɣis a? N toola kom maa kɔŋ ʒibu. M paɣa, di ŋuni yaa? Zaŋ ŋɔ maa kuli ti kpaagi ka tooi niŋa. Biɛɣuni lan neegi ni tooi kom maa ka n lee tooi niŋ a. A lan ni saɣi. Ɛɛn o ni saɣi ma yɛn tooi n yɛn toomi niŋ yim pɔi ka lee n siɣi niŋ a gba. Laa. Tɔ. M paɣa ka wula ka a dan niŋ kpɛna? N gba mi kpɛna. Ooi. A mi ku tooi yi chɛ ka n gbaagi ka a yiɣisi. M paɣa di kanna kpe a kuhi o. Din pala a ti ni ti a maŋ barina a bi nya bɔɣa. Di yi kula niŋ nyin ʒiya ni toogi ni tooi niŋ a. Niŋ balim balim. Anto. N paɣa, n naaya n di yɛn dolimi chaŋ ti tooi kom kuli ya. To, to, a tuma pam. Naa. A niŋ alibarika niŋ a ni. Tuma la Naawuni a ni gbubi ma gbubi shɛli ŋɔ. Tuma la Naawuni ni chaɣ so gba ti gbubi a lala suhu biɛɣu ni. Ni a niŋ alibarika niŋ a ni. A ni gbubi ma shɛm maa, di yɛn ni a labirili mi maa. A maanimi zaa ni suhu biɛɣu ni maa. Maa wumya, Naawuni ni chɛ ka a dɔɣi alibarika bihi. Naawuni ni ti a ʒiishee suŋ. A ni nya ʒiishee suŋ. Duuma la Naawuni ni chɛ ka doo maa nya a daliri duu. Ka o nyɛ a mabia. Duuma la Naawuni di ti chɛ ka di nyɛla a nyɛla doo yili chaŋ ni a ti kpe. Naawuni chɛ ka di nyɛla a daliri duu m-bala. Duuma la Naawuni yi ti a daliri duu maa, ŋun chɛ ka yi dɔɣi alibarika bihi. Naawuni chɛ ka bihi maa ti nya yi dalirinima. N gbubi mi gbubi shɛŋa Naawuni ni chaɣ so gba gbubi a biɛɣu ni la. Amaa saɣikurili beni, a ku di ka naan chaŋ. Di saɣiya. Ni chaŋ ti kom yuŋ polo n tuma ni bi galisi ni kana. Naa. Naa. Nasara ya ka yina. Yɛri ya zaɣ ni lu a ban malim buɣim ni kana ni mɔni. Ban malim buɣim ka ha kana mɔni. Ban maa yi shɛli na. Ʒiɛɣu mini kpaɣinli. Lan maa yi shɛli na. Ban malim buɣim ka a kana ti mɔni saa. To labisimi ti di. Lan maa shɛŋa ti di ka ti chama. Chama chama lan maa yi shɛli na. Chama lan maa yi shɛli na. Lan maa yi shɛli na. Ni nya a yɛri shɛli ŋɔ maa, kum ni tahi shɛli kam ka n ti lahi nya a laa nya. A ti maan chaɣ n nya a laa nya. M mi na m-bala. Ah! kula m-pahi la naa n-deei suŋ m ma naa n-deei suŋ m ma zom naa kula m-pahi lala m ma kula m-pahi lala m ma kula m-pahi lala m ma m ma naa n-deei suŋ. Chamiya kpɛri dɔ di kɔhiya ma ti yiŋɔ na chama chamiya chama chama bin kaɣa kam di kɔhiya. Suŋ ŋɔ ka deei Duu maa mi viɛli pam. Bee chiribu ti yɛn n saɣim ma kpe. Oi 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 oi. Hai! O ni ʒiya ŋɔ Mo sunsuuni la yɛli pam. Iya! Zuŋɔ dabisili ŋɔ ka n kuli ʒi m-bɔha m-baŋ di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. Din nyɛ dini? M ba ni yɛn bɔhi a mi, a mi m-be nasara, a mi a mini m ma n-dɔɣi bee so bia m-bala? Buli tali ka bɔhi la. M ba, di ŋmanila m ma nahindila, di ŋmanila m ma nahindila m-be nasara pam. Nahando pam. Hey, Fantiti. Ah. Come. Wula. Ka shɛli. Bia maa ka nima. Eh? Ne fa ma ta hali ka fi bo. Nyama. Ai, sa. Nde, bɛ nasara, n pun yo gbihirimi. Nima ka o yina ni bo kom ni yo kom. Nima, o shiri gbihirimi ka kpuɣi o naba kpabi tab gilli. Wuntaŋ ni luri maa, a mini ti yɛn duɣi maa, a ku tooi yina ti koli ka kpe nti doya gbihi ma. Bo? Kolima. A wula a saɣi koli ni nyɛ ma? Bu ma ka a ni shɛm maa. Ma ka a saɣi koli ni nyɛ ma? Ah, bumbo ka o ku niŋda, a yi zaŋ ti a ni a koli bee ŋun ka yɛn a koli, o koli. M ma, bɛ ni zaŋ sɔɣu maa ti a ni a koli, a ni zaŋ saha shɛli ʒiya ŋɔ a di bi koli naai ka buɣim maa mali. M ma ka o fiɛbi ma. O fiɛbi ma, bɛ bu ma gba. Chima, ka o zaya jaɣindi lala. A ni chɛ ka a ni. Nasara so ka bu ma pahi. Nasara so ka bu ma pahi. Nyini kola fa nuhi n sɔri naawuni nyini zaŋli bahi zaŋli bahi. N baŋ a nyini n baŋ a nyini fɛfɛ yo bi pun yɛli ni paɣa ni tooi tabi ti chira awɔi n tuɣi o dam nyini Fatiti. Zuŋɔ ni chɛ ka a baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. Zuŋɔ ni chɛ ka a baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. Mani ka a kpɛhiri ni. Fantiti ka a ŋmɛma pahi nasara zuɣu. Fantiti yɛn chɛm ka a baŋ din yɛn wahi a mi n zaŋ a mi n-niŋ ŋmahinli ka a tabi liha ka saagi ka bɛ ti lan yɛli so ni o fom o ma ka o ku bo a bi fa ma. Fantiti, Man ka a niŋdi karimbaani, tɔ maa a malila nimbihi n-lihiri ma ka ŋmɛri ma pahiri a biɛli zuɣu. A tabi ti mali nina lihira ka a ku lan nya nimbihi. Ma, ma bulai bala. Fantiti sheji. Fantiti. Ma. Bulai bala. Suruwanga. Ma ka niŋ karimbaani. Ma bulai bala. N dina bichira wai biɛɣu ka a ti niŋ ma karimbaani. Bulai bala. Fantiti bulai bala. Oi, ma, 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 wayo. Ma nasara. Ma nasara. Anyar ma. Ku tooi lan nya binshɛɣu. Fantiti. Nema, nema. Ku tooi lan nya binshɛɣu. Baba, baba. Ma nasara. Fantiti.